場合は両側のゴム管を吹いてください。 If you need more air, blow into the tubes. 座席ポケットの安全のしおりをご覧ください。 Please look at the safety instructions card in your seat pocket. ご質問がございましたら客室乗務員にお尋ねください。 If you have any questions, please contact the cabin attendant. お子様をしっかりお抱きください。上昇中は風の変化に揺れることが予想されております。化粧室のご使用なので座席をお立ちになりませんようお願いいたします。なお大きく揺れましても飛行の安全に影響はありませんのでどうぞご安心ください。